Ya, selamat kitai betemu baru peninga mayuh. Lebih agi kita kendang deka nemu bekeni ku gaya pengujung sera tuai Limau Senaman ke ditulis niang Mesta Edward Nggu menya. Nyadi kitai udah manggai ba tusun ti ke 16. Ke alai kita ninga ke Keling tu tadi rembus ba menua Raja Laut ke benama Sultan Salamuda. Datai iya dia tadi iya nya lalu bebunuh enggau laut. Ba pulau nya dia. Nya alai Sultan Salamuda nya ko Lekan Sera. Ngumbai Keling tu munuh bala iya ke bebuah mayuh endar bala iya udah mati dibunuh Keling dia. Laban ne semua Orang ke berani-berani ba pulau nya tadi orang ke nyadi bulu balang nya udah alah jaman udah alah magang jamah Keling. Lebih agi uhh Datu Intai kena iya sigi tuai orang dia ngelama tu. Nya alai ari nya tadi uhh Raja Salamuda tu Nyau pedis ati iya meda Keling tu udah bebunuh ke mayuh endar bala iya ba pulau nya tadi. Ari nya deh iya nya dalam tusun ke dulu nya tadi kita udah ninga Raja Salamuda nya tadi uhh lalu jaku iya aku enggai meda nuan nya munuh nembiak aku nya ngemayuh nya. Aku enggai ngelaban nuan bebunuh tang ti baka tu. Bendar meh nuan tu ka munuh nembiak aku. Pia ku Salamuda bejaku enggau Keling. Dia Keling lalu nyaut au ku iya bendar meh aku tu ka ngelaban nuan. Kita ke udah ka ngelaban aku, aku tu siku aja. Laban meh aku tu sigi ngelaban. Pia ku Keling. Dinga nya Salamuda lalu nyengkau sentaka batang senapang lalu dituju ku iya deka nimbak Keling. Derayah ke iya senapang enda ga meletup. Senapang iya meletup Keling ga enda masuk peluru. Au meda ke nya tadi iya lalu nyengkau pedang ke ka dikena iya mantap Keling enda ga rajai tak nadai abi. Kapa ke iya nyeka rajai ngenying ngelikis mata pedang Salamuda nya tadi nyau nyau begulung baka ke udah dipantap ngagai batu. Aaa lengka ke iya pedang chengkau iya ga sangkuh. Tumbuk ke iya ngagai keling enda ga masuk. Tumbuk ke iya peda tak begelung ga mata sangkuh nya tadi. Udah nya Raja Salamuda nya nyena nemu daya iya. Bekeni ku chara munuh Keling nya. Nya meh nya tadi sangkuh ke ka dikena iya nya numbuk Keling nyadi aku jerita. Peda kenu Keling nya tadi tak begulung. Tanya segala Keling tadi mesai leka buah pinang tuai. Lalu angkat bejalai ditumbuk iya baru peda tak duduk guntam-guntam ga baka tuga tundan. Lalu angkat ga bejalai dituju iya baru ngena sangkuh lunju. Peda teberasap lalu lesap. Nadai agi ayan. Udah nya pansut peda te berengkah ga bejalai baru. Digenggam Selamuda genteran sangkuh bujak tadi lalu dentak. ke ngagai Keling penapan inat nuju dada nuju repi tusu iya. Peda tak bediri degi-degi ga nya baka tiang besi. Lalu ngagai apan nama Keling nya tadi peda mupuk baru ga bejalai. Ditikam iya enggau sangkuh gansai peda tak bebali nyadi daun api lalu bejaku nyaris inggar enda munyi nyawa letup kelutung bedil temaga. Meda nya tadi dia deh Keling lalu ngetu iya. Enda liat ati iya, iya lalu bejaku enggau Raja Selamuda nya tadi. Kati nuan Raja Laut udah sedia nuan? Udah ngadang nuan? Nuan ga udah nuruk aku. Aku ka malas ke. Pia ku Keling madah ke Raja Laut Selamuda nya tadi. Ngadang meh aku tu Keling. Endang deka ngelaban nuan enggau amat pia ku saut Selamuda. Ku ti nuan nya udah ngadang. Belaban meh tua. Pia ku Keling. Dia deh Keling lalu nyengkau sangkuh lunju ke bediri degi-degi ngimbai iya dia tadi. Sangkuh lunju ngi aku tu. Tu ka bensumbar detikam mali salah. Pia ku Keling. Dia dia tadi lalu nikam ke sangkuh lunju nya ukai nuju tubuh salam muda tang meta ke langit kin tikam ke baka ke nikam ke utai bukai. Udah nya tadi peda ta nadai ayan agi lalu nsilup ke remang nadai da peda. Ngadang nuan raja laut. Ku Keling ga bejaku baru. Wu ngadang mah aku tu ah. Aku tu sigi sedia tu, ku Selamuda ga. Udah nya tadi dinga tenyu rengung-rengung sangkuh lunju labuh ari langit. Ngenjing mijar ngijap baka kijap kilat ari jai. Dinga tak semiup sekali sangkuh tajam labuh kediri lalu nutuk nyelinting bubun aji Selamuda. Peda telu kejar-kejar iya mati ba semak kaki Keling ke bediri nya tadi. Aaa udah nya Keling lalu meresa bangkai Raja Laut. Dia iya bisi nemu tanda seduai iya sama saum apai indai. Nya alai udah Keling nemu Raja Laut nya tadi menyadi iya, nya baru iya lalu berengkah ngidup ke iya baru. Raja Laut pen lalu pulai idup baru, pulai gerai baka selama. Semua orang dalam menua nya, dalam pulau nya, dalam nengeri nya lalu chengang magang meda Raja Iban nya tadi tau munuh, tau ngidup ke seput Raja Laut nya baru. Aaa diatu aku endang nadai orang Iban. Endang nadai lebih pandai ari orang Iban, ku jaku bala orang dia, bala laut dia tadi. Nyadi ngepan Keling tiga bengkah nya tadi lalu mulai kediri baru ngagai tubuh iya. Udah nya tadi iya perlu angkat nepan ke perau ninggalka menua Raja Laut. Nyadi pedinga kitai ngelengka ke Keling tu ke ngetu udah munuh Raja Selamuda Raja Laut ba pulau nya tadi. Kitai ninga ke pejalai Keling ke ujung agi ka. Nya alai belayar mah Keling tu angkat ninggal ke Pulau Raja Laut. Datai da puak tasik lalu kena pangka ke biau balai dia tadi ribut besai angin luju. Perau iya lalu tekebu ditaban ke ribut lalu tepawah jauh ke tasik kin ke. Udah nya perau iya tadi terlalu tesiuk tama ai. Tekala nya lalu tungkup. Keling ngidup ke seput diri nya tadi nyau beratur kenu iya ngiga utai kena iya beratung ngena papung dayung. Nyau kelama iya ke udah matung-atung da puak tasik lalu udah sagu ke leka gumbang ngagai semak tebing ninding udu betingkah. Nadai jalai niki, nadai alai bepegai. Iya lalu bepagut bepaut ba urat kayu ke tumbuh dia tadi ba tingkah batu nya. Nya baru iya ulih mupuk niki begadai-gadai manggai kediri ngagai tanah landai. Datai iya dia lalu ngali kediri laban tenyu udah lepi dah bekau ke kena Pangka ke leka gumbang dalam ai tasik tadi. Udah tubuh enggau seput iya nya tadi nyau berasai lantang agi ga nya baru iya nya mupuk bejalai begadai-gadai nengah babas lalu meraka batang kayu ensuruk randau neresap iya tadi ngiga batang jalai raya. Ari lebuh nya. Nyau ka petang maya salah kelala, iya alu ngali kediri tinduk ba selepak bandir. Ba pun kayu sekayu ke besai bendar. Ngenjing besadau gamal bandir kayu ne tadi dia iya tak lalu ngenduh kediri gali dia. Pagi hari siti bejalai baru iya ngejang ke pun kayu nya tadi. Apin lama iya udah bejalai lalu peda ke orang siku dulu agi ari iya. Dia Keling lalu berunding dalam ati diri. Berunding ke sapa orang nya tau te bisi ayan dalam kampung nya pan dulu ari iya ga. Dia iya lalu ngangau ke orang nya. Udah nya. Woi! Sapa nuan nya? Entu tauka Iban? Pia ku Keling nanya orang ke bejalai dulu ari iya nya tadi. Orang nya Ninga Keling tu ngangau terlalu ngetu ba tengah jalai. Meda iya ngetu tadi Keling lalu mansang ngagai iya. Aku tu pan sama baru pulai bejalai baka di nya mah, ku orang nya nyaut iya. Seduai lalu sama bejalai nyau kelama-lama alah nyau datai ba tebing sungai. Dia ori nya alu mai Keling ngetu. Ngetu ditu tua, ku iya. Ngetu belelak lagi bejalai baru nadai utai perumban. Perumban aya mah, ku Keling nyaut iya. Ati iya nyau lantang agi ga diatu laban nya bisi orang ke sulu enggau iya berandau derentu jalai. Tang agi gia irau laban enda nemu sapa orang nya tak bisi ngenyit ayan lalu nyulu iya dia. Dipelaba ke ati iya nyangka orang nya amat pulai bejalai. Enda ga iya nya tadi datai ati nanya ka menua orang nya lalu pia mega enggau nama iya. Lebuh seduai ke duduk ngetu dia orang nya lalu bejaku enggau Keling. Bibat tua buat, ku iya. Sebarang tua lah mati, ku orang nya. Oh baik tak barang baik deh meh buat. Ku Keling nyaut iya nya tadi. Enda ga Keling madah kediri enggai tauka lembau. Angkat orang nya tadi ari iya ke duduk lalu enda chechamang enda bebebah lalu nangkap Keling mangka ke iya ngagai batu. Enda ga Keling tu puri. Kepa sian tadi bisi ngasuh iya pedis. Ngasuh iya bediri degi-degi. Nyau baka kendang enda tau rebah pendiau Keling tadi. Udah nya mansang Keling nangkap orang nya lalu dipangka ke ngagai batu. Peda te enchair darah pansut ari abi ba pala iya. Angkat baru orang nya tadi miau ke Keling. Ngena batang kayu. Peda tang kayung mantul. Mupuk ke keling de nya tadi bejalai begadai-gadai ngagai orang nya. Tak lalu nangkap iya baru neh. Tak debiyau ke iya ngagai pun kayu. Dinga kenu ngeyang berengik luput. Ngeleda iya luput tadi lalu bejaku tiga leka enggau keling nadai mayuh ke utai disebut iya. Aku tu antu gayu tu keling alah maku laban nuan. Nya alai aku mati nuan idup. Gayu meh indi kelia nguan menua. Tu aku udah lah jamah adi. Ngelama tu ne nadai orang talah ka aku baka nuan ke ngelaban aku tu. Selamat bejalai meh keling. Awak ke nuan lalu nampung pejalai di aku tu. Anai buah di. Anang kiruh ka aku awak ka aku lalu mati ditu. Pia ko entu gayu nya tadi weh. Engka nya mutus ke seput iya mega nya kini neh. Au. Nya alai tusun ti ke 17 tu neh. Di lengka ka aku ditu dulu iya. Kitai enda nemu udah keling tu ke betemu lalu berekak entu gayu nya tadi. Kitai enda nemu keni ku kuing pejalai iya udah tu. Tang meh enda entu panjai ga pejalai keling tu enda nemu sekali ke bini iya kumang nyulih giga iya tau kena kini. Nya alai anang enda mending ka tusun ensera limau senaman tu ke ujung agi lebih agi ba tusun ke 18 ti deka datai. Au angka tu kitai begulai ok. Mupuk aku. Bye bye.